Uyku apnesi tedavisini planlarken bazen flexible endoskopik muayene dediğimiz muayene yöntemini tercih etmek zorunda kalıyoruz. Neden? Hastamızın horlaması var, uyku apnesi var, tarif ediyor, hikayeyle çok güzel anlatıyor. Ancak muayene bulgularına baktığımızda normal rutin muayenesinde burunda herhangi bir devyasyonu yok, konkalarında herhangi bir problem yok. Bademcikleri atrofik, küçük dil ve yumuşak damakta çok ciddi bir problem yok. Peki bu hastamız neden horluyor? Ya da neden uykuda nefesi kesiliyor? Sistemik nedenleri ekarte etmek lazım. Tabii ki tiroid fonksiyonlarına bakmak lazım, şekere bakmak lazım, tansiyonuna, ama bunlar birlikte hareket eden patolojiler olduğu için de flexible endoskopik muayene çok önemli.